Hello, phaing kaham. Tini le Good Friday, chini girja wo nrao bai pho phainai, nrao no phaimo ni chiyok phnuh tongnai, jang mai so nai tong di. Phaipai ha narwai rao, borao se nrao no phainai hing ye samo, bo phaipai tong dol bangma hing souh phaipai ha. Tre tongkho yakgu wo pho, tre gari thaiha tong hing sa ou. Ta khe phaipai tong. Phaipai tong ha. O yakgu pho tongkho bangma. Current bu kroi khe ba track bai pho richah mai ya khe ye. Ar gan boi tui ye bahcha richah jam sa. Current kroi mi khokchoi mi sa. Laxmipur ni juaing rao chung no phai ye tma chung no khakchang sing ri phai la nai nai le ra di. Chung pho betha khe no khakchang ye khusi khe ma tong ha hing nai ra di, chair khra ma rao ri phai. Bari kros wo. Brouh mnusu joto ni bo panda wo se, Israel jati ni bo panda pho ong ya. Bo purthimbi manang brouh mnusu joto ni bo panda waita bai khe ye mung da ye, abo thoi no lai, abo smai banta ri wo ha sing ye te thoi soska sa ye tong ni nang si ya, nang pap khe kari khuimo khe ye. Nang si ya hingmo ni mthaima di wo se Jisu Khristo joto ni Kalvari kros wo tong. Chini joto ni bo panda mung dal ye the wo tong mi. Brouh mnusu ni bo panda wo the ye tong mi. Bini rangma chokha khe no abo kuare brouh ni sumungmo se thaoh ni kichi. Tre nang si ya, ro nang thai tong nang si ya. Hingmo ni le. Yar mi no chung uaingsouhma le tma. Ai se yabang Jihudi rao ba Israel jati rao brao pap phim ye karsama phaimo le Jisu Khristo ni keha mari chouh se. Jisu Khristo ni keha bung Kalvari kros wo thoimo ni keha samphi. Yaksoi sumo ma khe se brao tangsa ye tuisa ye ma phai. Keha brouh ni pho muima rao bai khe thaimo bai le, pap phim ye karphim ye ma, ma kroi. Ade khe le. Aini pap, nini pap rao no muima rao bai khe, bera rao bai khe ye thaih ye, abo bai khe pap phim ye karphim ma. Arphuh brao khe bodei khe brao pap phim ye karkhui sama phaimo le, abo Jisu Khristo, waiha bai khe osok, keha bai khe Kalvari kros wo thoi ye thaih ye panda ni keha mari droi chouh se. Abo no chung Bible pore khe mai ou, Hebrai bsung bsung chini tang broima, aro pore khe srai khe mai ou. Nung mi msu rao, poi rao ni thui bai le, pap no sukhui ni le, mainang khouh ya. Msu ni thui rao bai, bera ni thui rao bai khe chini pap rao no su ye khuimai ya. Brao khe phai sai ma phai ou. Abo mo le Jisu Khristo ni bo panda chouh ni mari wo se. Yar mi chung Bible pore khe ma, Hebrai bsung bsung sku ni tang chini ma aro pore khe ma. Zaga ktharther zaga wo. Chung uaingsouh nai ma le zaga ktharther zaga wo se. Jisu Khristo se waiha bai khe, poi ni thui no pho la ye ya, msu ni thui no pho la ye ya, yo bini saoh kuthe ni thui kthar. Abo bera bsa, Isor ni bera bsa ong ye se. Brouh mnusu ni pap ni bo. Girja pai ye taoh khe group photo rao lalai ha, boro nai ni vlog pho pai ri ha, satung mi tini le betha khokchoi mi, current bu phai yang tha mi, tungphla mi bidi pho asuh bang khe lamai ya je ong monjora.